Holy Spirit of God, mahimo kaming maayon mo, Father God, ng mga sulubuon, ng servant. Kaya tayo ng Lord. Thank you, God, for renewing us. This afternoon, Lord. Ang activity, karong adlaw. Thank you for the energy and yatag. Hatod karong hapon, Lord. Provide ni Lord God, isang pagkakapoy, kainit. Hi, Lord, malate ang ang pagkaon na para among gihalan mo as a sacrifice just to be with you, Lord God, today. Salamat, Lord, kaya mo yung gidala, madagutan, maasik karon, among pang mabalon, Father God, ang mga mensahe, ang kainit,